IPFT bai BJP kwthalaiwi sorkar khamani bosoro 50,000 chakri nai samani 5 bosoro 19,000 ni upor chakri komi thangkha. Tipra Mothani Supremo man gwnang Pradyut Kishore Debbarma chalaki khaiwi, biswasghatokota khlaiwi, 42 ta asono riwi, vote bebajonni sujug riwi, BJP no jiti rikha, bising bisingo atat khaiwi, borok no khai saka, chwng atat ya, othocho borok BJP bai atat, abo poriskar o Lok Sabha nirbachono. Kha je taklaini nirbachon wngkha 75 bosorni itihaso sob theke guruttopurno nirbachon. Omo hai nirbachon Bharatborsho kuno dino wngya kho, wngna thangwi tongo. Tangwi hinba 2014 ni pore o deso gonotontro kwrwi kha. O deso 2014 ni pore jubok rokni odhikar mannani odhikar kwrwi kha, sadharon borokni odhikar kwrwi kha. Emonki media, norok borok jara media ni samung tangnai, media rok wngkha fourth pillar of democracy, gonotontroni choturtho stombo. Media rokni upor porjonto boni attack, tar mane gonotontroni choturtho stomboni upor porjonto attack. Omo hai jorabo deshni songbidhan, deshni gonotontro, deshni dhormo niropekkota, deshno banchirnani bagwi, borokni odhikarno mannani bagwi BJP no, NDA no taklai harinani nangnai. Ar Tripurani Poschim ason tei Purbo ason. Purbo asono chini man gwnang Rajendra Reang, Poschim asono man gwnang Ashish Saha. Tini chwng Kamalpur mohkumani ang niji bibinno kamio thangkha, soba khaikha. Tabuk paithak panda wngkha o jaga Durga Chowmoni. O Durga Chowmonini pandao chwng prothom himbotok himlaikha, aboni yagulo chwng iko soba khlaikha. Chwng o sobani madhyome jonogonni ongshogrohon, oro jara bazar khainai, painai tei phalnai jara jonota borok bir wngwi chini kokno khnakha. Oro poriskar taklai India jotni prarthi man gwnang Rajendra Reang bo kwplai wngnai o Purbo asonni. Abo chwng jonogonni uporo astha, purno astha tongo. Tangwi bo painai 2014 ni simi kendro o Modi sorkar jemon bhabe thobaikha bisio 2 koti chakri nai hinwi. Tabuk lukurok swngo, a 2 koti chakri biyang? 15 lakh proti bank account rwnai hin samani, a 15 lakh biyang? 2018 o chini rajyo o IPFT bai BJP kwthalaiwi sorkar khamani bosoro 50,000 chakri nai hin samani 5 bosoro 19,000 ni upor chakri komi thangkha. Tabuk siklarok swngo, rajyoni bororok, tongkosong bororok, sinai nuknairok proshno khaio, BJP ni 5-6 bosoro 50,000 chakri to dure thak, 19,000 ni upor chakri komi thangkha. Tangwi kominani nang? Tamoni bagwi 2000 bata mannani kok, phiyaba 50,000 ni batano tanwi borokno, bura bwrwirokno henosta khainani nang? Omo hai proshno, kwbangma proshno, juborokni manthai, sokthai, employment, kormosongsthanni sujog somogro kisu bondo khaikha o BJP. Borokni kok sanani odhikar kwrwi kha, sobha somiti misil khainani odhikar kwrwi kha. Obo hai dictatorship, ek nayoktontroni sason choli maya gonotantrik desho obo wngwi manya. Aboni bagwi bororok taklai wamo chomlaijak. 2018 bul wngkha, 2023 o Tipra Mothani Supremo man gwnang Pradyut Kishore Debbarma chalaki khaiwi, biswasghatokota khlaiwi, 42 ta asono riwi, vote bebajonni sujug riwi, BJP no jiti rikha, bising bisingo atat khaiwi, borokno khai saka, chwng atat ya, othocho borok BJP bai atat, abo poriskar o Lok Sabha nirbachono. Chwng nukha, borok tamo hin prochar khai tabuk, Tipra Mothani prarthi no hinsao. Tipra Mothani prarthi hwnkha hwnkhe Tipra Mothani tamoni bagwi symbol kwrwi androso? Tipra Mothani prarthi no hwnkha khe tamoni bagwi Tipra Mothani symbol bai prochar khaiya? Tipra Mothani symbol bai se boto vote lorai khainai. Tar mane Tipra Mothani sakani neta totally BJP wngkha. Kintu 95% jonotano borok thokok toni kho, tabukbo chwng BJP bai alliance wngya kho. Borok Tiprasano murkho babio. Tipra Mothani mangwnang Supremo bo Tiprasa tong kosong borokno murkho buka babio. Aboni bagwino omo hai kokrok sai tongo tabukbo je Tipra Motha BJP bai alliance ya hinwi baksa baksa prochar khai. Chwng o jaga sanai. Tipra Motha ni je neta, sakani neta rok totally BJP. Abono tolani jara somorthok tongnai, tong kwchang borok tongnai, BJP no naslejaknai, CAB no naslewi Madhab Bari o guli kokjak kha soijon Tiprasa, borok tabukbo muitu tongo. O CAA chalu khainai BJP no jesa khe bono mwthangna nangnai. Siring Sorop India bloc ni prarthi no vote rinai. Ang bai bohut Tipra Mothani leaders, bohut Tipra Mothani kormi kok sao. BJP ni kormi kok sao. Tamoni bagwi mukhyamantri, kwcham mukhyamantri Biplab Debno vote rinai. 54 mas, 52 mas mukhyamantri tongma se bo bertho mukhyamantri promanito. O borokno Lok Sabha pathok kai, bo tamo khaigono Tiprasani biman nango ano. Bipod nango ano. Omo hai borokno vote riwi wnglak. CPM ni party office sokchajak kha. CPM ni nok tok sokchajak kha. Sadharon somorthok ni rubber bagan sokchajak kha. Bini kichu oporadh ya, bo CPM no hamjago. Hai hinwi Tipra Motha thangmani. Jehetu CPIM misil meeting khai manya. Tini Tipra Mothani neta, sakani neta, sadharon kormi no thokai kha. BJP bai thangya hin sawi BJP bai yar tai khaka. Aboni jobab jonogon kintu rinai. Chwng jonogonni upor purno astha tongo. Jonogonno asol kok sao gonotontro o, ses kok sao gonotontro. Aboni bagwi tong kwchang lukuraino ang haino hai India bloc ni wngwi koboknai mwchang Rajendra Reangno kwplai khaina bagwi norok agugwi phaidi. Bibranto ta tongdi. Duibar bibranto wngkha. Tritiyo bar bibranto wngmani abo birat bul wngkha. Nijini baithangni yakungo nijino yakung tanjak twi nani. Abo wngna tari. Norok borokno khulumung yapharo tei hamjakmung yapharo.